Hola, somos Nati y Mati. Buscadores de preguntas. En la tierra, En el aire. en la compu. En el silencio. Bienvenidos. Vengan con nosotros a recorrer este taller con videos, títeres y un sentipensar juntos. ¿Vienen? ¿Qué estás haciendo? ¿Y vos qué estás haciendo? Yo escucho la música. Y yo estoy escuchando a la planta. Psst, ¡anda! Si las plantas no hablan. Yo las escucho y les hablo. ¿Cómo? ¿Se pueden decir cosas sin decirlas? ¿Sin usar palabras? Está hablando de otra forma, no con palabras de letras, con los movimientos que hace. ¡Mira! ¡Mira, mira! Se está moviendo de nuevo. ¡Ah! Esto me hace acordar a una peli que vi hace poco. Era de un maestro que le decía al alumno que hablara con su planta porque estaba triste. ¿Y qué planta era esa? Un alga... Un algarrobo, creo. Un árbol. Esta planta con la que yo juego es también un algarrobo. ¿En serio? ¿Y quién te la regaló? Mi abuelo. Ah, ¿y yo puedo jugar con tu planta también? Bueno, dale, pero no es mi planta. O no es como un juguete que se compra, es una vida. Ah, bueno, y juguemos con mi música también. Tu planta y mi música. Dale, dale, juguemos. ¿Dónde estoy? ¡Qué extraño! Son animales. ¡Y qué flacuchos! Me encantó, Mati. Es para compartir un sentipensar con los chicos y chicas que nos están viendo. Un sentipensar, como mezclar pensamientos con sentimientos, como mezclar colores. Cómo mezclar la cabeza con el corazón. ¿Juntos? Juntos. ¿Y cómo podemos compartir un sentipensar? Por ejemplo, haciéndonos preguntas como las que pueden surgir después de ver un video como este. Es como cuando se hace filosofía, que es como vivir en una pregunta. Claro, no es solo buscar respuestas, sino seguir haciéndonos preguntas. ¿Sí? ¿Y qué preguntas podemos hacernos? Por ejemplo, una puede ser: ¿cómo se hace el silencio? ¿De qué está hecho el silencio? ¿Hay un silencio aburrido y un silencio copado? ¿El silencio está en el cuerpo? ¿El silencio es la respiración? ¿Hay una palabra que suena en el silencio? ¿El silencio es de uno solo o puede ser de toda una ciudad? ¿Qué preguntas se les ocurren a ustedes, chicos, sobre el silencio? Porque este silencio no es el silencio que le piden los grandes. Este silencio es como plantar una semilla en la tierra,
porque la pregunta es una semilla. ¿Se animan a hacerse sus preguntas semillas para ponerlas en la tierra de sus silencios? Y a nosotros nadie nos preguntó nada.